Кхерамазаллин агӀо иза ца хилча йиш йоцург ю. Нагахь санна ламанца уьйр марзо елахь, лам декъа самукъа хилла ца Ӏа, иза акха меттиг ю, сахьт дале, хӀун хир ца хууш. ХӀоттаман арахь амал хиларе терра лома схьавоьху низамехь верг. ТӀаьхьарчу ханна цхьацца сингаттамаш схьахеза, ламанца тилавелла, Ӏинах вахана, чохь висна, воьхна, хӀун дан деза ца хиъна боху къамелаш. Цундела юх-юха а дӀаалар, дӀагайтар новкъахь дац аьлла, евзаш йоцу Нохчийчоь Ӏилманан а, талламан а экспедицин декъашхо, Россин географин юкъараллин декъашхо Мунашев Турпал коьртехь а волуш, лома хьаладахар, кхерамазаллин агӀонаш дӀайовзийтар кхана. Дийцарехь доцуш, вай лакхахь билгал мел йина халонаш тӀеӀиттинчарех ву Турпал. Цуьнан накъостий, дехьа ураме боьлхуш санна, хаддаза хьаладелла уьш лома. Таланза меттигаш билгал а йохуш, уьш Ӏедалан чоте а ийзуьйтуш. Хийлаза а хьуна моьттучун юххехула лелаш ца моьттур ду, элира Турпала. Шен муьлхха а хан башхалла яц, лома вахар а, ломахь лелар а низам лардеш хила веза милла а. Вай Дала кхоьллина Ӏалам олуш чулацам юкъахь адамаш а ду, акха а ду, цул совнаха хӀара вайна гуш долуш долу хьаннаш, хиш, лаьмнаш, чӀожаш, дуккха а агӀонаш ю вайн тахана Нохчийчохь, дуккха а адам, ломахьа а дирзина, хьала а догӀу, са а доӀу, и хаза а ду, дика а ду, делахь массо а шен низамехь хила дезаш ду хӀума. Ломаца лелаш волу стаг, хишца, хьаннашца лелаш волу стага довза дезаш хӀуманаш ду, цхьана агӀор тешамен, хьайна а, хьайца волчунна а зулам ца хилийта а, и хӀума хаа деза, уггар хьалха и забаре некъ боций, забаре хӀуманаш доций, хьун елахь, дечиг елахь, тӀулг белахь, цуьнца ларам хила безаш бу, массо а Дала чохь са долуш кхоьллина хӀума ду, забарш езаш дац, адаманна а ца еза сов забар. Хьунна а лаьа, ламна а лаьа, шайн хьошалгӀа вогӀуш велахь, кечам ахь бойла. ТӀаккха хьо самукъадаккха, доьзалшна лам бовзийта, мохк бовзийта, марзо хилийта аьлла, хьо ара а ваьлла, ахь некъа хьовзам бина, хьо чу веача, цунах сингаттам хуьлуш бу. ХӀокху заманчохь машенашца, гӀирсашца, мотоциклашца, чӀогӀа цхьа кегийчеран тобанаш ю вайн арадевлла. Массо а хӀуманна шен-шен дакъа ду, делахь цхьана хӀумано вовшахтосуш ду иза. Низам, низам лелабой, оцу хӀора балха тӀехь, некъа тӀехь, тӀаккха хьовзамаш боцуш доьрзур ду. И низамаш бовза безаш бу, Ӏамо безаш бу. Тахана, хьуьнах вогӀуш волу, лома вогӀуш волу стагана, хаа деза ша эрначу ара паргӀат метте воьдуш воцийла. Лам хиларал сов хьун а ю, шиъ а вовшахкхета цигахь. Тиларчу атта воьду, ломахь цӀеххьана дохка йогӀу, гондахь сурт хийцало, хенан хӀоттам хийцало. Дийнахь малх кхечу заманчохь мел йовха хилар хаа деза хӀоранна а, и малх къайла ма беллехь, и лома шийла дегӀ, толамчу дера дуйла. Цундела вай дайша хьалхе дуьйна дӀадалийна кица ду. Хьо аьхкенца лома воьдучу хенахь, Ӏаьнна тӀехь тӀам тӀе оьцург кечам бойла ахь, оццул оцу ломахь аьхкенца забарш йоций хаийла, хийла адам жа тӀехь верг, вуьшта верг, аьхкенна тӀехь шелон велла меттиг, гӀорийна меттигаш дукха ю, хӀунда аьлча 10-12 градус башхо хӀотта малх къайла ма баьллехь. Адам цхьа вайша малх кхетча ара волу, дӀо жа хьаллолур дара ша алий, цӀеххьана дохка йогӀий, тиларчу водахь, ца водахь, хьакхача а ца ларош, белла меттигаш дукха ю. ТӀаккха дукха хьолахь тахана вайн юкъахь лелаш хӀун ду? ХӀокху хьаеана йолуш йолу, хӀокху шер, хан ю хӀара, бӀаьстенан юьхь эр ду вай, Ӏакхачам хилаза ду, делахь хьонкархо совбевлла-кх вай хӀинца, уггар къаьсттина машенаш хӀинца хьадогӀуш вайн гуш мел дукха машенийн гулъяларш дара оцу некъаца. ТӀаккха цаьрга ала луур дара, уггар хьалха ала лууш дерг, шаьш даьхкина долуш долу меттиг, хӀара Ӏалам Дала хаза кхоьллина дуй, вай хӀара лардан сехьа муха хила дезаш ду, бех ца дар ду-кх. Кхин хӀумма а ца боху вай Дала, хӀара лардайша нах бех ца дичхьана. Тахана хьонкархо лелла меттиг чӀогӀа, эрча йоле хуьлу. ХӀокху хьакхарчий ежний те аьлла хеташ, шайна тӀехь меттигаш юьтуш, шишанаш делахь, хӀаллакьхуьлуш йоцуш йолу, биомусор эр ду-кх вай, иза-м яхко латто дӀаоьцур яра, и хӀуманаш дукха юьту, дехар ду хӀоранга, хьонкархо велахь, садаӀа вогӀуш волчунна делахь, гезданча велахь, шаьш хьаеана йолуш хӀума юьзна пхьегӀа хилла шайна чохь меттиг хилахь, и ес йолуш дӀаяхьа а хилайша. Тахана вай тиллуш долчу лаьмнашкахь цхьана заманчохь нохчий баьхна. Аганара вуьшшехь Ӏаламан, ламан халонех чекхбевлла Ӏемина болчу царна кхераме яцара хьуьнахь висар а. ГӀашлойн боларца масех де некъахь даккха дезаро дахчийнера церан доьналла. Царна хаьара экха дуьхьал кхеттачий, тилвелчий лело дезарг, бецех даар дан а, хи долу меттиг лаха а, буьйса яккха меттиг таре а. Вай вуьйцург цхьаъ-шиъ вац, дерриге а халкъ хилла иштта. ТӀаккха хаттар кхоллакх, мел малделла хуьлу вай. Къаьсттина ломахь, хьажа везаш, тидам бан безаш дерг хӀун ду? ХӀара летта агӀо уггар хьалха. Дохкеана тилавелла велахь, буьйсеана тилавелла велахь, лаха везаш верг, агӀо ю ахь лаха езаш ерг. Уггар хьалха хьуна каро езаш къилба агӀо ю. ТӀаккха хьо вевр вац. Хьуна невре мичахь юхур ду, малх бале, малх бузе а йовзар ю. ХӀинца масала хьалаьцча кху сохьтехь вайна хӀинца малх. ХӀинца 11 даьлла хан ю, малх бале, делкъана, къилбана юкъахь лаьтташ малх бу вайна. Хьуна хаа деза, хьо тилавеллачух лаьмнаш юккъахь вахго баьккхина лам бу, ахь тидам бан безаш берг и ю. Хьан юьртахь хьо Ӏачу хенахь хьуна мичахьа гора, оццул совнах тӀаккха дӀасахьожур ву хьо. Хьо КӀорчохь велахь, го баьккхина лаьмнаш белахь, хи доьду меттиг. И вахнехь дахаза ца Ӏа хи, уггар лахчу меттехь доккхий хиле вовшах кхеташ ду. Хьо Сунжачу кхаьчча, Соьлжачу кхаччалц, хьо хиш кхеталаш, мацалла ца велча хьуна дӀакхочур, шелон ца велча хьан малхе хьуна хир ду. И коьрте лаза юха хьуна дохке еанехь, и агӀо лоцуш, оцу тӀейолуш йолу корсам и хьажа веза хьо муьлха агӀор ду хьуна. Малх бац ара шийлачу меттехь алсам йолуш хуьлу, кхин хуьлу дуккха а ду шуна вац а ва. Коьртаниг хӀун ду? И Ӏамо дезаш хилар, и стороны света олуш агӀонаш яра природоведение бохучу урокехь, совет Ӏедалехь. Довза деза, деша деза, Ӏилмано хьуна паргӀато ло вахарца а, варца а, орца ваха а хуур ду хьуна, хьо кӀелхьарваьккхина а ца Ӏаш. Хьо наггахь оцу лаьмнаш юкъахь вахнехь ладоьгӀна хьо цхьанхьа чу веза хьуна, юхане хьалаболуш го хьуна и некъ, но цигахь хи доьду меттиг, юха а боху со, юха а тӀевогӀу со, оцу юккъе нисвелла хи доьду меттиг лаха еза, кӀеззиг делахь, лаханехь гӀортаза Ӏаш дац хи, атта меттиг лохуш ду хи догӀун. Сахьташ хилайла, вай лелаш телефонаш хилай, геотрекерш хилайла иза, кху замане хьаьжжина кечам бойла хӀокху заман чохь, кхин хӀума хьо хууш вацахь догӀуна, хӀинца хьо лелаш мел баьккхина ког вай трек дӀаязйо-кх вай тахана лаьрда. Оцу мел чӀогӀа дохке еанехь, буьйса еанехь, хьуьйзина оцу тӀехула хьан веаш хьан волуш ву хьо догӀун, кхин хӀума хьо хууш вацахь. ТӀаккха кечам муха ле бан беза, шеца гӀирс хьаэца беза, шена серлонан агӀо а еза, юучун агӀо а еза, хьо экстремал олуш цхьа дош ду-кх вай дан, цхьа лаккхара цхьа кхерамза долу хӀумаш лелош воцу стаг. Хьо лелаш велахь, хьо юьрта эцна ара волуш велахь, хьайн гӀирс хьаэца безаш ву хьо, хӀунда ву хьо, хьайн бох дика бевзаш хилар, хьо кийча хилар ду, карадерзо дезаш хӀума ду-кх хьан и догӀун. Къилба а, хьаьвхье а йовзийта а дукха билгалонаш ю Ӏаламца. Масала, ӀаьнтӀахь цуьнан хаамча корсам ю, коьршна, дитташна а тӀе яьлла йолу. ХӀара корсам мах ца кхета агӀо, невре агӀо, северная сторона йолуш ю шуна. Кхуьнца тидам бан бен дохке еанехь, шаьш мичахь ду хаар ду. Иштта и агӀо ю шуна. Тешаме, мах гуш бацахь. ТӀаккха юха хӀун а дина, наггахь къеде дохк йолчу хенахь, стигала ойла а ерзийна, и кӀеззиг къеде и мах болу меттиг хаало шуна. Хьан бӀаьргана ца хаьа, сина хаало и мах болу меттиг. Цуьнца а дустур ду аша тхуна. ТӀаккха буьйса тӀе еана яьллехь, йоху аса ма-аллара, ша воццушехь саца, Ӏуьйренга вала, тӀаккха дӀагӀо. Ламанца дукха Ӏаьнаш ду, гуттар хала ю некъаца тӀехьаш гола туху меттиг. Ӏин йисте гӀерташ сарташ ду, шен майралла къуьйсуш дукха эрна хӀуманаш леладо кегийчара. И бахьана долуш дукха сингаттамаш а боху вай адамаш хӀаллакдеш. Цкъа-цкъа МЧС кхайкха езаш хуьлу Ӏин кӀорга хилахь. Турпал хьехам бу и санна долу хӀума ца хилийта. Масала, хьалацалаш, хӀара доккха Ӏин дора, йоккха масал, йоккха тархьа йогӀу. ЦӀеххьанаш, хӀокху йисте вогӀучу хенахь, хьан ког шершина, ког галбаьлла. Хьо чу вахар, чу воьдучу меттиг елахь, жимма тасо лийла делахь ду. Жимма тасо, букъаца хьалха ца воьдуш, куьг тосуш, мила тӀетаьӀша а хила везаш ву, муха ле, корта ларбан безаш бу уггар хьалха ду, хьо чу воьдучу хенахь. И цхьаъ ду. И ца хиларал сов хьоьца хила везаш верг накъост ву. Хьо накъостан ган везаш ву. Цундела лома накъост воцуш ма гӀойла шу. Ша-ша чӀогӀа стаг ву алар дуьхьа, ша цецваьккхина, цецбаккха, со вахана къамел дар ца и. Тхан накъост дукха везаш волу ломаца дика накъост вара тхан массо а агӀор. Иштта ша ваханчохь ког шершина галбаьлла, корта кхетта бахьана долуш, дӀакхелхина кара а веш, иштта хьала нисделла тхуна юкъахь, иштта дуккха а нисделла хьенаш. Муьлххачу меттехь и оьрсийн несчастный случай олу, и сингаттам болуш берг хӀун ду? Низам ца ларбар. Далла а безна бу и низам. ХӀора балха тӀехь шен-шен низам бу. Очки гӀирсашца делахь, гӀаш лелачаьрца делахь, тӀе болчаьрца делахь, ахь и низам ларбой, и Дала а ларвеш ву хьо. И ду коьртаниг, ларвелларг Дала ларвеш ву боху шена тӀе а буьллуш. Муха ле лома лелаш волу стага шеца лоьрийн гӀирс хиларх. Молха дерг, кхидерг хила дезаш ду, воьхка меттиг. Тахана вай мо тӀеман хьелаш тӀаьхьа лаьттина вайна. Тахана и тӀеман гӀирсаш ду, хӀинца лелхаза цхьацца санна диссина, дукха хьолаш дӀадевлла, цӀий сацо бахьана хила дезаш ду хьоьгахь, муха ле, тӀаккха лазар жима деш долу молха хила дезаш ду хьан. Уггар хьалха цхьаьна волу накъостна хьуна оцу цхьаьна дан дезаш долу накъосталла, и говзалла хаа езаш ю. Хьалхара лоьрийн орца далар ду, первая медицинская помощь боху хӀума, и садӀар хьокъера дуьйна дӀа довза дезаш хӀумаш ду. Уьш ца девзаш, хьо накъост вац, хьох хьем хир бу цунна хӀума тӀехӀоьттинчул тӀаьхьа. Хьайна хӀун дан деза ца хууш, Ӏийр вац цунна ма хӀун дийр дара. Юха вай хӀун Ӏедал ду, лома хьаладевлчи, оцу басисте а доьлхий, уьш хӀокху йисте хьа а гӀерташ, сурт даккха гӀерташ, йисте долу даккха гӀерташ, тахана къоман а жовхӀар долуш волу Царнаев вайн ма-хаъара чу а вахана, иштта дӀакхалхар цуьнан а нисделла. И дийца дуккха а дукхаш хьан багарбан вайн тахана оцу ломацо низам ца ларбарехь нисделла хӀуманаш. ХӀунда аьлча оцу йистехь Ӏа баьсте къаьстинчул тӀаьхьа чӀогӀа гӀора хилла и меттигаш дона. ТӀаьхьарчу ан делахь, оцу бухахь дерг ца го вайна. ЧӀарх аьлла хьаэккхаш ю и меттиг. Цунах шех бӀо боларх ломахь хӀума хуьлуш дац шуна, оьрсаш альпинисташ бевзаш болчу олуш цхьа хӀума ду, хьо лахчохь, хьо цӀоькъалом делахь, хьо лома хьалаваьллачул тӀаьхьа хьо цицка дац хьуна олий. Оццул шен экаме хир вуй хаа веза ломахь. Ломаца куралла дӀа ца йоьду. Ламанца тилвала хала дац, тилвелча дан дезарг ца хаахь, и ду хала. Цу хьокъехь цхьацца социальни машанашкахь, YouTube агӀонашкахь гӀо лацаран, хьехардаран урокаш хуьлу. Турпал тайп-тайпана хьелаш масале даладо дохка, йочане, шело, буьйса тӀееача, дан дезачийн рагӀ лоьцуш. ХӀинца хьо тилвалар хьуна тӀедеана деллехь, и агӀо лахар уггар коьртаниг ду шуна, къилба елахь, невре елахь, малхбале, малхбузе елахь, юха хьан юьртахь хьуна малх мичахь гора а карладаккха деза. Дохкенчахь тилвалар и чӀогӀа хала ду. Шело йогӀу цигахь, малх дӀа ма баьллехь, 10-12 градус башхо а хӀоттий, цӀеххьана шело йогӀу цхьаъ ду, шолгӀа хьуна малх ца го, хьуна и агӀо ца ю. Хьан шел ца велчхьана, дохка дӀаяллалц хеана Ӏама мегар ду, тӀаккха цхьа гу тӀе ваьлла хьалаваьлла хьуна тенгахь вахар ду. Но воха а воьхна, хьо дӀасауьди, хьан гӀуллакх дӀадаьлла ду. Вохаро, паник олу оьрсаша, оцо дерг дохош ду. Хьайна а хьовзам бо, нахана а хьовзам бо. Уггар хьалха вахьа а хаий, паргӀат а ваьлла, хьайн доккха са а даий, кӀорге, хьайн Дела тӀе ойла а ерзий, хьо мичахь ву те аьлла, сатаса деза, ойлано хьо юхаверзо ца Ӏа шуна. КӀорггера са а доӀуш. Оцу кӀорггера иттоза, пхиттоза даьӀна сано хьан коьрта чу догӀуш долу хӀаваъ метта а хӀоттадой, хьан синкхетам хьабала бу, хӀунда аьлча хьо лома хьала мел волу, тахана хӀаваъ кӀезиг хуьлуш ду, хӀаваъ дац, кислород кӀезиг хуьлуш ду оцу хӀаваъ чохь. ТӀаккха и кислород кӀезиг хилчи, оцу коьртан эшам хуьлу, цунах горный болезнь олу оьрсаша. Оцунна кийча хила веза стаг, хьайна хиллий ца хууш, хьо хьекъална а, эсна а аьрта волу хьо лома хьала мел воьду, вахьенца Ӏийнарг муххале а. Оцунна само я меттаван кӀоргера са даа деза, иттоза, пхиттоза, кхин хӀума дац, хьайн лергаш иштта дула а дуьйлина, экха а хилла оцу ур-атталла, и массо а хӀуманна сема хилар, цо резонанс ло-кх хьо мелла а цхьа волнаш хьалар хьуна хӀума хаза долу, юрт мичахь ягӀар ю те, машен мичахь хеза те, экха мичахь хеза, адам мичахь хеза те, хеза шуна хӀума. Ломахь, буьйсанна, маца хӀума хезаш ду шуна, дукха генара хӀума хаза а долу шуна. Воха мегар дац. Йовха юй, эрна дӀаса а ца уьдуш, буьйса яккха шена цхьа меттиг лаха, хьехкар велла цунна, цхьа тоьлакар велла цунна, дитта вахьа доьжу бухахь гӀеххьа шен кӀорг йина, шен тӀаьхье тӀе а тоьхна, дийнахь, малх болчу хенахь, латто малх оза ца Ӏа шуна. Мелла а цуьнца малх хуьлу шуна, арахь чул дов хуьлуш ду шуна латта. Ло делахь муххале, лайлахь виснехь, оцу лай чохь буьйса яккха еза. Вай олуш цхьа кица а хилла-кх дона, демрал велларг шелон велла, лайла виллинарг сахуленга ваьлла олуш хӀума ду вай. Оццул йовха хӀума ларалуш ло. Ламан жима бен яцахь, охьакхоьссина хӀума чӀогӀа схьакъаьста. Доьшу шарахь цхьа а тайпа эшам болу хӀума, шиша я кехат доцу йоӀ бӀаьрг санна Дала ларбина мохк вай ваьш хӀаллакбеш лаьтта. Тархашна, тӀулгашна эсале хӀолламаш тӀехь йозанаш яздо кегийчара. Йиъна мелла а ца Ӏан шайх йисина нехаш хишна чу туьсу, цӀераш йоху, хӀун ягайо. Хьонке баханчара а, накхаш лелочара де талор а дийцина ца валлал ду. Турпал дехар до, и бен ца хетар а ца леладар. Вай охьа мел молуш долу хи ломара охьадогӀуш ду. Нагахь санна хьоста бехдеш хилча, ша-шен ор даккхар санна хуьлу иза. ГӀа дакъаделча хьажал, ша гоь санна вахьа йиллина лаьтташ хӀара гӀа буц ю. ТӀаьхьа диллина ло ца хилла кхунна, чӀогӀа малх ма кхетта, чӀогӀа якъа лора, хьа жима тешалла чу хьодур ю, жима чу хьаьдда хьалне хьала йоду цӀе. Хьалне хьалеча и сацалуш яа яц, и гинчарна хаьа, мел чехка йоьду. ТӀаккха цо дина зуламаш вайна хууш ду, аса кхечу махкашкахь цо деш дерг гуш ду вайна. ТӀаккха оцу тӀехула тӀе юха и деш берш муьлш бу, оцу хьуьн чохь алсам лелаш болу нах бу, уьш волуш. Оцу хьуьнца дӀа ойла ечу пайда оьцуш болу нах, оцу хьуьнанна, ломана зуламе хуьлуш дукха хьолахь уьш бу. ДӀа мел яьхначо шен есса пхьегӀа цигахь йиттича, мел бехло и хьун, мел эшам хила, шо шаре мел долу, мел тӀекӀал кхета и хӀума. ТӀаккха догӀанаш хи де вахьа йодуш меттиг ю, вахьа йодуш хих кхеташ, хино юха юьрта вахьа йохьуш еду вай. ТӀаккха именно хӀокху ломаца пайда оьцуш волча хаа деза, ша кхобуш волуш волу оцу латтана шен лерам хила безий, ша цунна юьхь ян езий доцца дийцича дуй. Цхьана заманчохь некъан тача, яккхилча а доккха хӀума хеташ, хила хенаш букъа тӀехьа ю. Адамо баттахь куьйга бен болх цхьана сохьтехь бо кху йоккхачу машенаша. Йоккха хаж, боккха аьтту баьржаш бу кху ламанца, воккхавер дуьсу, цхьана хенахь къора лаьттина меттиг юха денлуш хеташ. Керла динчу некъий пусар до вай. Хала яра некъаш дахаран хьалхе. Лам арахь хиларо кхерам туьйсура, хӀуманна сахьт дац, тархах схьабаьлла, чу хаьдча хьеро мел онда машен галъяьккхина сагатдора. Цундела хӀора кху некъаца и халонаш ловш болх бинчарна вайгара лаккхара сийларам кховдабо-кх. Вай хам бан безаш, вайн ган дезаш кхин цхьа доккха хӀума ду-кх, я вай тӀаьхьа лаьтташ ду-кх хӀара некъ. Кхуьнан шарал го-кх шуна тахана, хӀара асфальт бац, хӀокху эша а, оьша а оццул шера некъаш дораш. Делахь хуучунна хаьа, хӀара некъаш муха дара, яккхий чӀургаш йолу машенаца бен ван ца луш. Иза а халла, наггахь бен укхцулчу агӀо яра хӀара агӀо, гӀаш диъ-пхеа дийнахь, Ӏома тӀе а долуш, хьа а догӀуш, хӀара некъ Нашха боьду, ГаланчӀожа боьду некъ бу хӀара некъ. Вай кхунна хам бан беза, ларбан беза, хаа а деза, хӀара гуттар а иштта ца хилий. Тахана хӀокху некъан декъа мел волчунна, хӀара дика совгӀат дина волчу нахана Дела реза хуьлда ала лаьа. ТӀаккха вай цхьана заман чохь, Раиса, хьуна хаьа вай, тоьшалла Нохчийчоь вай тобанан декъашхонаш мел халонаш хьегна, мел некъаш дина, мел кӀезиг хӀума дацара. Цхьана заман чохь Ӏома тӀе цхьана дийнахь, машен дӀа а схьа а яханчу дийнахь со цецваьлла Ӏийна, хӀара хила йиш йолуш хӀума хилий те аьлла. Оццул йоккха хеташ йолу Нохчийчоь, хьажахь ма жима хилла кхара, хӀоккхул жима йолу ларе хӀун хила ду те аьлла ойла а кхоллаелла. Тахана хӀокху некъ хилар бахьанца дукха наха аьттонаш бевлла, мозий лелочеран, гӀишлонаш еш йолчеран, дехнашца болчеран. И доцург тахана уггар вай синаме хилча эр ду-кх вай, цуьнца доьзна долуш долу вай хьалха-хьалха гӀаланаш, бӀаьвнаш, кешнийн керташ денъялар, нах иттаза шерашкахь тӀебаха йиш йолуш, Сибрех даханчул тӀаьхьа тӀебахана а боцуш болу, шайн дай кешнашка баха йиш хилар, некъ балар, цуьнга кхочуш хӀун ду тахана лаьа дийнахь? Цхьа хам болуш, мах болуш хӀума бу хӀара некъ догӀун, цундела цунах бан беза хӀара, цунах хам ларбан беза вай хӀара. Тахана вай дукха дийци ломахь хила дезачу низамех. ЦӀано мел коьрта ю, кхерамазалла иштта доьналле хилар а. Лаьмнаш иза гар хила ца Ӏийса, иза цхьа шатайпа дуьне ду инзаре дукхачу сагалматийн, акхаройн, ораматийн, диттийн. Цигахь адам ца дахар, цу адамах дисина эс деха, вай къоман истори, культура тӀаьхье дӀаяханчу хенан лар. Беца херг бен дацахь, куьйге эца деза, хӀунда аьлча дола ца дуро дукха Ӏаламан зе деана, и хууш, вайн коьрта ду гӀаролехь латтар. Сийлахь сан Дай-мохк, дукха безарна, тоха са даса. Дай-мохк, сийлахь сан Дай-мохк, дукха безарна, детта са даса.